Үтүө күнүнэн! Сонуннары саҕалыыбыт. Быйыл нэһилиэккэ 679, ол иһиттэн 277 төбө ынах сүөһү, 798 сылгы кыстаан турар. Ааспыт сыл түмүгүнэн Павловскайдааҕы үүтү переработкалыыр сыахха 136 тонна үүт туттарылынна, бу бэриллибит былаантан 79 бырыһыана туолла. 665 центнер сылгы уонна ынах этин оҥорон таһаардылар. Сыллата бэриллэр былааннары нэһилиэк үрдүнэн сымыыты 95 бырыһыан, окко 97 бырыһыан уонна эккэ 100 бырыһыан туолла. Бу кыстыкка киирэн баран, нэһилиэк биир улахан ынах сылгы иитэр, хортуоппуй үүнэриитинэн дьарыктанар улахан хаһаайыстыбата Салайааччы Андрей Лукич Холмогоров өр сыллаах баҕа санаатын толорон, саҥа толору механизированнай 100 төбө ынах сүөһүгэ анаммыт хотоно үлэҕэ киирэн үөрүүлээх аһыллыыта буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ республика тыатын хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Николай Афанасьев кэлэн ыалдьыттаата. Кини Андрей Лукич уопуттаах үлэһит буоларын, Бүтэйдээх солооһун тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кооперативын директорынан үлэлээбитин, 2015 сыллаахха бэйэтин баһаарынай хаһаайыстыбатын тэринэн, 2020 сыллаахха грант кыайан ылбытын, 2022 сыллаахха көмүс күһүн быыстапка-дьаарбаҥкаҕа үрүҥ көмүс мэтээлинэн уонна үрдүк көрдөрүүлээх үлэтин иһин дипломунан наҕараадаламмытын бэлиэтээн кэпсээтэ. Улууска сылын аайы ыытыллар культура уонна спорт эстафетатын чэрчитинэн нэһилиэккэ тэрилтэлэр ыккардыларыгар күрэхтэһии буолан ааста. Ол курдук, тэрилтэлэр үс хамаандаҕа эрдэттэн хайдыһан барыта тоҕус көрүҥҥэ волейболга, ытыыга, саахымакка, дуомакка, теннискэ, хабылыкка, хаамыскаҕа, оҕунан ытыыга, мас тардыһыытыгар хапсаҕайга күрэхтэстилэр. Бэрт тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн уопсай түмүк маннык буолла. Бастакы миэстэ Иван Михайлович Романов аатынан орто оскуола хамаандата, иккис миэстэни олохтоох дьаһалта, үлэтэ суохтар, устудьуоннар, элбэх хайысхалаах культура киинэ, библиотека холбоһуктаах хамаандата уонна үһүс миэстэни олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата, оҕо уһуйаана, баһаарынай чаас, оҕо техническэй дьоҕурун сайыннарар киин, балыыһа, бэтэринээринэй учаастак, чааһынай тэрилтэлэр, оҕо ускуустуба оскуолата Армон холбоһуктаах хамаандата буолла. Улуустааҕы комплекснай спартакиада чэрчитинэн нуучча дуобатыгар күрэхтэһии буолла. Манна бэйэлэрин категорияларыгар Егор Попов бастакы, Мария Третьякова иккис миэстэ буоллулар. Онтон хамаанданан түмүккэ Николай Романов, Мария Третьякова, Матрена Шарина уонна Егор Попов састааптаах Дьаҥхаады нэһилиэгин хамаандата иккис миэстэ буолан кубогынан наҕараадаланна. Санатан этэр буоллахха, барыта 25 хамаанда кэлэн кытынна. Ону тэҥэ остуол тиэниһигэр Михаил Шарин, Василий Константинов, Анина Холмогорова үһүс бириистээх миэстэ тигистилэр. Кыттааччылары ситиһиилэринэн эҕэрдэлиибит. Онтон билигин тэрилтэлэртэн сонуннар. Иван Михайлович Романов аатынан орто оскуола. Тохсунньу 30 күнүгэр финансовая грамотность диэн академик Владимир Ларионов 85 сылыгар аналлаах улуустааҕы олимпиадаҕа оскуола алын сүһүөҕүн үөрэнээччилэрэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук бастакы кылааска Попова Айсена бастакы степеннээх, иккис кылааска Говорова Лера иккис степеннээх, үһүс кылааска Павлов Коля үһүс степеннээх, Холмогоров Арылхан, төрдүс А кылаастан Петрова Айсара иккис степеннээх, Митрофанова Алико үһүс степеннээх, төрдүс Б кылааска Сивцева Милана үһүс степеннээх, Магдоев Сулус үһүс степеннээх, Татаринова Каролина үһүс степеннээх дипломунан наҕараадаланнылар. Быйыл Сталинград кыргыһыыта түмүктэммитэ аҕыс сылынан үөрэнээччилэр үлэлэринэн «Быть героем» диэн быыстапка тэрилиннэ, ону таһынан квест оонньуу буолла. 2023 сыл Российскай Федерацияҕа педагог уонна наставник сыла биллэриллибитэ. Тохсунньу 30 күнүттэн олунньу үс күнүгэр диэри улууска сылы аһар нэдиэлэ буолан ааста. Бу тэрээһиннэргэ Надежда Константиновна Оконешникова, Диана Егоровна Тарабукина, Игорь Михайлович Максимов, Владислав Алексеевич Владимиров аһаҕас уруоктары ыытаннар «Золотые уроки лучших педагогов» кытыннылар. Онтон Светлана Юрьевна Егорова, Лена Николаевна Готовцева, Николай Витальевич Романов уонна наставник Прасковья Григорьевна Ходулова метатурга кытыннылар. Манчаары спорт комплекска остуол тиэниһигэр 2005-2007 сыллаах төрүөх уонна 2008 сылтан кыра саастаах оҕолорго күрэхтэһии буолан ааста. Манна оскуола аатын көмүскээтилэр уонна улуустан барыта 46 спортсмен кыттыбытыттан Мохначевскай Данил иккис миэстэ, Шарина Саргы, Колосов Никита үһүс миэстэ, Федорова Карина төрдүс миэстэ, Кычкина Арчылаана бэһис миэстэ, Иванов Вадим, Иванов Вася, Захарова Нария, Ольсов Күннүмэн, Ольсова Анжелика оскуола чиэһин көмүскээтилэр. 2022 сыл түмүгүнэн оҕолорго чемпионнар, призердар баалларыгар Неустроев Валера уонна Филиппов Саша сыл бастыҥ спортсменнара буоллулар. Үөрэнээччилэр Филиппов Саша уонна Готовцев Артем волейболга улахан дьоҥҥо Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Амма улууһугар ыытыллыбыт республикатааҕы аһаҕас турнирга кыттыбыттара. Маччаары сиэттэрэ улуустааҕы оскуола оҕолорун комплекснай олимпиадатыгар волейбол көрүҥэр барыта аҕыс хамаанда кэлбититтэн Төхтүр орто оскуолатын кыргыттарын хамаандата төрдүс миэстэ буолары ситистэ. Россия наукатын күнүгэр анаан оҕолорго кылаас чаастара ыытыллыбыттара. Оҕону сайыннарар киин Мичил оҕо уһуйаанын сонуннара. Бүтүн Россиятааҕы үрүҥ эһэни көмүскүүбүт конкурска Арылы кустук бөлөх иккис миэстэ буолла. Салайааччы Шарина Мария Алексеевна. Ону тэҥэ Мария Алексеевна «Я педагог» Бүтүн Россиятааҕы конкурска кыттан «Семейное чтение» докладынан иккис миэстэ буолла. Кэтэхтэн республиканскай «Зимняя мозаика» фестиваль-конкурска хореография номинацияҕа Дьэрэкээн оҕолор бөлөх бастакы степеннээх лауреат буоллулар. Салайааччылар Баишева Авдотья Ивановна, Афанасьева Мария Николаевна. Төрдүс норуоттар иккардылынааҕы конкурска театральнай бөлөх лауреат буолла. Салайааччылар Верховцева Айталина Николаевна, Пермакова Рада Николаевна, Сергучева Марианна Владимировна. Праздник к нам приходит оҕолор оҥоһуктарын күрэҕэр иккис степеннээх дипломунан наҕараадаланнылар Чичахов Эрчим, Шарина Нюргиана, Романова Люба, салайааччы Холмогорова Марфа Константиновна. Ушастый символ года 2023 бүтүн Россиятааҕы оҕолор конкурстарыгар Дегтярева Даяна, Неустроева Варя, Чичахов Эрчим, Пономарева Мичия, Романова Люба үһүс миэстэ, Онтон Яковлева Евелина иккис миэстэ буоллулар. Аһаҕас дистанционнай «Сказочная палитра произведений» диэн оҕолор уруһуйга творческай конкурстарыгар Неустроева Варя, Шарина Нургияна, Верховцева Арина бастакы миэстэ буоллулар. Салайааччылар Холмогорова Марфа Константиновна, Ольсова Татьяна Егоровна. Олунньу ыйдааҕы Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин уонна общественноһын салайааччылар мунньаҕар оскуола алын кылаас учууталыгар Надежда Константиновна Оконешниковаҕа Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ бэлиэ. Мичил оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйигэр Надежда Дмитриевна Романоваҕа Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна бэлиэ туттарылынна. Уонна 2022 сыл түмүгүнэн оҕону культурнай нэһилиэстибэ уһуйууга Төхтүрдээҕи Мичил оҕо уһуйаана бастакы миэстэ буолла уонна материальнай базатын хаҥатарга сертификатынан наҕараадаланна. Техническэй киин сонуннара. Сылы эргиччи үлэлиир Сайдыы төрдө төрүт үгэс бырайыак чэрчитинэн уол оҕону норуот үгэстэригэр олоҕуран булка уһуйуу, балыктааһын көрүҥэ сыалыһардааһын диэн дьарык буолан ааста. Уолаттар быһыттааһын ньыматын сэргии көрдүлэр, илиилэринэн тутан-хабан үлэлэстилэр, балык ылан астыннылар. Онтон кыргыттар балык астаан уолаттары күндүлээтилэр, тото-хана аһаттылар. Оҕолор кыһыҥҥы тыйыс услуобуйаҕа балыктааһын олус уустугун биллилэр, уһуйааччыларын кытары элбэҕи кэпсэттилэр, ырыттылар. Оҕо ускуустубатын оскуолата Хаҥалас улууһун хоточчу ситэтэ суох орто оскуолата эбии дьарык умсулҕана проект иһинэн ыытыллар Остуоруйаһыт оҕолор республиканскай виртуальнай медиа күрэх көҕүлээн ыыттылар. Бу күрэххэ театральнай кылаас оҕолоро ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук, төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Алико Митрофанова бастакы степеннээх лауреат, сэттис кылаас үөрэнээччитэ Алгыс Попов үһүс степеннээх лауреат, бэһис кылаас үөрэнээччитэ Василина Бурнашова бастакы степеннээх дипломан аатын сүктүлэр. Салайааччылара Вензель Екатерина Ивановна. Бүтүн Россиятааҕы элбэх хайысхалаах «Зима талантов 2023» фестивальга «Художественное слово» хайысхаҕа Алгыс Попов бастакы степеннээх лауреат, Айар кут театральнай бөлөх оҕолоро үһүс степеннээх лауреат буолары ситистилэр, салайааччы Екатерина Ивановна Вензель. Күн оһуохайа республиканскай телевизионнай күрэххэ Христофоров Эльдар бастакы этабы ааһан, иккис этапка Сосновай Бор лааҕырга кытта киириэхтээх. Салайааччы Анна Васильевна Максимова. Эльдарга ситиһиини баҕарабыт. Манан сонуннары түмүктүүбүн, чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.